Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Al-mukarramun, sadhâjâ para ulama, para kiai, para asatidz, utamaèpon dâ' sè molja Hadratal Mukarram Kè Haji Abdurrahman, sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bapak Lurah Kelurahan Bancaran, sanget bhâdhân kaulâ hormati. Para bapa'-bapa', èbhu-èbhu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng kita bersama padâ areng-sareng amojhi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn bisa ghi-pangghi sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ è dâlem rangka padâ areng-sareng memperingati Isra Mi'raj ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ papangghiyân, moghâ-moghâ abhâkta kamanfaatan sè rajâ, abhâkta barokah, abhâkta ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ'â kaparèngnga bârâs salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu sadhâjâ, akadhi sè ampon maklum dâ' sèra padâ panjhennengngan sadhâjâ, ajunan Rasulillah sebelum berangkat nèka sempat èoperasi sareng Malaikat Jibril, èassaè paghâlina kènto, èessè'è kaimanan sareng èlmo. Para rabu sè padâ molja, sadhâjâ kadhâddhiyân neng Isra Mi'raj kènto mènangka pangajhârân dâ' dhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ. Ajunan Rasulillah èsoccè'è, èassaè ponapa kaghâlina kènto bânnè aghâdhuwân kaghâliyân kotor, tapè kèng mènangka aparèng onèng ka kaulâ panjhennengngan bahwa orèng ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala abhutoaghi atè sè bersè, jhughân abhutoaghi iman sè koko. Sè ka'dimma para rabu sè padâ molja, manossa nèka napa ca'na imanna, tan-tarètan? Karna iman nèka macam duwâ', bâdâ iman koko, bâdâ iman lembek. Mon iman kaulâ panjhennengngan mantep, iman kaulâ panjhennengngan kowat, la dhâddhiyâ napa bhâi mastè dhâddhi rèng saè. Apolong abi' pasèra saos mastè dhâddhi rèng saè. Tapè manabi naudzubillah iman kaulâ panjhennengngan lembek, iyâ apa ca'na tempatta, apa ca'na lingkungnga. Apolong bi' santrè jhung santrèyan. Apolong bi' bhâjingan jhung bhâjingan. Nèka nyamana imanna iman kamonduran. Kamonduran dâremma? Nongko' ka biru la biru, nongko' ka mèra la mèra, nongko' ka konèng la konèng. La mèlè ka'dinto para rabu sè padâ molja ngèrèng, lèbât papangghiyân molja kènto usahala. Kadhi ponapa iman kaulâ panjhennengngan sè betul-betul dhâddhi iman sè mantep, iman sè koko, saèngghâ kaulâ panjhennengngan la dâ' remma'a saos pagghun èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ panjhennengngan mangkèn para bapa' kèng karè ngarabâdhi iman. Akadhi sè dhân kaulâ serrèng nyampayaghi, kaulâ panjhennengngan terro maso'a sowarghâ saradda tello'. Padâ bi' rèng bâru rampa' atanè padi terro panèna saradda tello'. Sèttong kodhu bâdâ la asè tamen. Nomer duwâ' kodhu ojhâna normal. Nomer tello', panyakèt jhâ' marosak dâ' men-tamenan panyèngghâ. Mon bâdâ mano' engko' paè. Mon bâdâ ajâm agesso. Mon bâdâ olang semprot. Mon bâdâ rebbhâna sarbung. Bâktona èyemmès-èyemmès, insyaallah panèn para rabu sè padâ molja. Sanèka jhughân orèng maso'a sowarghâ. Sè partama kodhu bâdâ iman sè ètamen neng kaulâ panjhennengngan. Tanpa namen iman kaulâ panjhennengngan, naudzubillah, orèng matè kafir bâ' bisa maso' sowarghâ. Bisa, pokok bâdâ onta bisa maso' lobângnga jhârum. Mon sampè' onta bisa maso' lobângnga jhârum, dipersilahkan orèng kafir maso' sowarghâ. Alhamdulillah ala kulli hal, kaulâ panjhennengngan sampè' dhâttek mangkèn èmaso'aghi dâ' golongan orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ sampè' dâpa' dâ' ajunèpon Allah, kaulâ panjhennengngan ègolongaghi dâ' orèng sè padâ iman dâ' Allah. Amin, Allahumma. Amin. Nomer duwâ', kodhu èojhâni bima'it tha'at. Kodhu èojhâni kalabân aèng pangabhâktè dâ' Allah. Ibadah kènto mènangka panyobor iman kaulâ panjhennengngan, padâ bi' ojhân mènangka panyobor dâ' padi kaulâ panjhennengngan. Sè nomer tello', panyakèt sè marosak dâ' ibadah nè panyèngghâ, Pak. Napa panyakèt sè marosak dâ' ibadah? Sadhâjâ kalakowan maksiat nèka marosak dâ' ibadah kaulâ panjhennengngan. Kalabân andi' artè, torè kaulâ bi' sampèyan jhâ' dhâddhi orèng padâ endâ', Pak. Ta' bâdâ orèng padâ endâ', asadhâka endâ', ngèco' endâ', dengghi endâ', bellas endâ', dâ' pangajiân dâ' adâ', mon bâdâ orkes jhung dâ' adâ'. Aghellâ' engko' jâ. Ya Allah, mandhâr sapora sadhâjâ, amin, Allahumma. Lah, para bapa', orèng mon padâ endâ' lo' bisa stabil, para rabu sè padâ molja. Torè jhâuwi kalakowan maksiat. Kaulâ panjhennengngan mon ghellem ghi'-ngèghi' odi' zaman mangkèn, la kodhu dhâddhi orèng beccè', Pak. Ya Allah, kajâ' parèngngata Allah, Pak. Ghi' bilâ nèka peristiwa Lombok, sakejjhâ' aghi' peristiwa Palu, sakejjhâ' aghi' peristiwa Banten. Neng Banten teppang aneng-senneng, Pak. Teppangnga ghet-joghet, teppangnga man-nyaman, teppangnga neng-senneng mè' pas bâdâ tsunami lo' sa'-kasa'. Dâ' 400 tewas kabbhi. Naudzubillah, kaulâ panjhennengngan mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Para rabu, tasè' nèka awat-towat malolo mator dâ' Allah. Ya Allah, abdhina nyo'on èdhi terro alanyo'a manossa ka dhârât. Dan kaulâ nyo'on èdhi terro tsunamiya. Bi' Allah, Pak, ello' jhâ' andi' ghâllu tasè'. Ello' jhâ' andi' ghâllu. Ello' jhâ' andi' ghâllu. Namong mon pa'-empa' la molaè nampa', bhâkal serrèng èèdhi. Namong ngèrèng padâ junjung tanang dâ' Allah, moghâ kaulâ panjhennengngan èjâgâ bân padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Napa sè pa'-empa'? Sè partama, mon la bânnya' ulama bilu, la bânnya' kèyaè bilu, la bânnya' ustad bilu, la bânnya' ulama lo' la ngenneng neng ka ulama, la bânnya' kèyaè lo' tako' dâ' Allah, la bânnya' ustad lo' tako' dâ' Allah. Nèka para rabu sè padâ molja sè partama. Sè nomer duwâ', la bânnya' pejabat sè ta' ron-karon. Bânnya' pejabat lo' neng-enneng neng kadhi napa samastèna jabat. Sè nomer tello', bânnya' rèng binè' lo' akodhungan. Alhamdulillah, rèng binè' bâru rampa akodhungan kabbhi satèya. Para rabu sè padâ molja. Ya Allah, para bapa' sè nga' dâ' bu'-embu' ngastètè. Dhâbuna Kanjeng Nabi, Pak. "Sinfani min ummati finnar lam arahuma." Bâdâ duwâ' golongan dâri tang ommat, ajâ mastè maso' naraka. Kèng satèya ghi' adâ', paghi' bânnya'. Sè partama, qaumun lahum siyat yadribuna bihin nas. Orèng sè kerras duson. Yâ, ma' sakejjhâ' nempèlèng orèng. Sakejjhâ' nyantap orèng, sakejjhâ' malèlè'è orèng. Sakejjhâ' la ta-mata, sakejjhâ' la pa'-bupa'. Nèka kalakowan orèng noraka sènga'. Sè nomer dua, kasiyat ariyat ma'ilat mumilat. Orèng binè' èkoca' apakèyan lo' apakèyan, èkoca' lo' apakèyan, apakèyan. Sè koca' ma'ilat mumilat nèka, tan-tarètan, mon ajhâlân kadhibi' biyasa, kèng mon ajhâlân è adâ'na orèng lakè', paha obâ. Adâ' lengngan jâ tas-geltassaghi, tongkèng èpadho'-kèdho'. Tandhâ ngodâ jhelling jâ tongkèng apèsowan nèko. Adâ' ngodâ'ân, maku sè ngamè' kalè ajhâi, lho. Nèka para rabu sè bâdâ monjhâ. Lah, sè koca' kasiyat ariyat, tan-tarètan. Orèng binè' èkoca' apakèyan, tapè lo' apakèyan, èkoca' lo' apakèyan, apakèyan. Nèka macem dua. Sè partama, apakèyanna mon lo' samporna, ghâlânon, kadhâng pokang èkatèla'è. Bahkan, ala embu kadhâng bungkèlla soso èkatèla. Abu, èko. Rèng buru rompa, rèng buru rompa. Nèka para rabu sè bâdâ monjhâ. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Bu, pèrengngaghi, Bu. Orèng binè' nèka sonnat ngèkot errok dâri tongka' nèka lebbi 49 senti. Berarti lebbi setengah meter korang sasenti. Jhâ' pako amacco' sè sapoè. Sampè' mètala bâdâ rèng binè'. Apakèyan model kadhâ' nèka para rabu sè bâdâ monjhâ. Panganyapowè maco' ongghu, maco' neng tanèyan bersè. Lah nèka kennèng ghibâ bhâjâng bi' co'-mancong. Essa, pako ambâghâ ongghu bâdâ mancong, ta' osa asalèn. Kennèng ghibâ bhâjâng khusus rèng binè' sè mangèbèr errok, yâ. Nèka para rabu sè bâdâ monjhâ, dâri pentingnga rèng binè' mangèbèr pakèyan, lah para rabu sè bâdâ monjhâ, mangkèn ngèbèr, kèng ngèbèr ka attas. Ya Allah, Pak, kaulâ nèngalè konjhângan rès bâjâ nè. Anu, lil tahlil marè asar. Molaè dâ' lao', dâ' pa' dâ' lancang neng pom bensinna Bahar nè. Mè' bâdâ rèng lakè' binè' nyalèp. Tao binè', tao pacar, anu apa engko' ngurus dia. Rèng binè' sè agoncèng nèka ngara kaos alèng sè èangghun. Sala kaos mentat ka attas, calana mentat ka bâbâ. Adâ' buri ghi' èkatèla'è sawaro dâri buri. Jhâ' rèng buri pamèraghi embong-embong, heran. Nèka para rabu sè bâdâ monjhâ. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dhâddhi kènga'è nèka para rabu sè bâdâ monjhâ. Torè kaulâ panjhennengngan parhatiyaghi sènga'. Bânnya' rèng binè' lo' marhatiyaghi enga' nèka. Adhu, mon è sadhisa. Kaulâ serrèng. Bu'-embu' la wa-towa, yo. Pakè ngako tangan pajung-menjung, sala ako tangan cè' keccona. Makolo lo' tako' adâ' Allah mèlo' todus. Kaulâ ngoca' bârâ bu'-embu' rè lo' andi' lakè, yâ, mè' èbâghi bi' lakèna. Nèka para rabu sè bâdâ monjhâ. Lah, para bapa', sè nomer dua, para rabu sè bâdâ monjhâ, nèka bânnya' mangkèn. Dâri attas sampè' ka bâbâ, adâ' kolè' èkatèla'è sakalè. Apopo kabbhi sampè' ka soko lo' èkatèla'è. Namong sala kaènna tèpès lo' andherrogân. Adâ' lèghâdhâ kanca paddhâng. Adulina, jhâlâ, jhâlâ. Jhâlâ lèghâdhâ kanca, tambah nyabit, mara apa è dâlem, yâ. Rabu sè bâdâ monjhâ. Sènga' nèka dhusa, Bu. Haram makolo èkatèla' nèka haram ta' ollè. Mon kaulâ mè' tala kaulâ asarowan sè motèpès, lèghâdhâ kanca kaulâ èkatèla'è, bâ' haramma, enten lo' haram. Anapa? Maèna sè terro katang pokang nè pas apa? Nèka para rabu sè bâdâ monjhâ. Lah, para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sè marèngès dhâbuna Kanjeng Nabi, Bu, "La yadkhulnal jannata wa la yajidna rihaha." wa inna rihaha la yujadu min masirati 500 am." Orèng binè' sè model nga' nèka lo' bisa maso' sowarghâ, napa polè maso'a ngèdhing bâuna, lo' ngèdhing bâuna. Padahal bâuna sowarghâ nyerebbhut parjhâlânan jarak korang 500 taon. Èntara sowarghâ bâdâ è lao'. Mon entar kaulâ ka lao' nèka, jhâ' dâpa' ka sowarghâ nyangkèn 500 taon. La nèka dâri kènto'na nyerebbhut bâuna, Pa'. Orèng binè' sè ampon lo' akodhungan, lo' èpangèdhing bi' Allah. Nèka para rabu sè padâ molja. La para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè nomer empa', mon la ommat Islam la sibuk bi' alat musik. Adhu, mangkèn mon dâ' ngoca' dhân-bâdhân ghâlânon, èk polè artis sè lo' ajogèt, jhâ' maku kèyaè ajogèt. Maku ustad ajogèt. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Padahal dhâbuna Kanjeng Nabi èpakowa, "Saya'ti 'alan nasi zamanun yusalluna kama nusalli, wa yasumuna kama nasum, wa yahujjuna kama nahujj, walakin ittakhadul ma'azif, ulaika humud dajjalun, ulaika humud dajjalun, ulaika humud dajjalun." Paghi' bhâkal dâteng sèttong sa'at. Manossa. Bhâjângnga padâ bi' tang bhâjâng. Pasana padâ bi' tang pasa. Hajjina padâ bi' tang hajji. Kècè' lebur adâ' alat musik. Bâ' tao rèng kadhâjâ. Ajâ Dajjal. Ajâ Dajjal. Ajâ Dajjal. Orèng sè sak-marosak aghâmana Pangèran. Tèngghâl torè kaulâ bi' sampèyan paghi' amusik neng sowarghâ saos. Amin. Allahumma. Pa', kaulâ serrèng mator kanè'. Nèlè, mon nèka bi' kaulâ ètampor, sala kaulâ dhusa, ghi' wajib ngghântè'è. Bârâmpa règhâna lèmpèr nèka? 5.000 dârâ, wajib ghântè'è 5.000. Tapè mon kennèng tèmpak bi' kaulâ, kaulâ lo' ngatèla ajhâlân pakennèng ngeddhâ' pabhâsa. Bâ' dhusa, bhunten lo' dhusa, kèng wajib ngghântè'è. Makhluk nèng tengnget wajib ngghântè'è, padâ bi' orèng nabrak ajâm neng embong. Coba deh, Pak, mecuwer jua. Mon abâta hokom toron kala ajâm nèka sarè sè andi' ghântè'è. Bâ' bâdâ iyâ, lo' kèra. Mon mecuwer iyâ. Tapè mon alat musik, Pak. Sampèyan andi' tatangghâ andi' gitar, andi' tatangghâ andi' organ, andi' tatangghâ andi' solèng bân samacemma, atabâ maso' sampèyan dâ' toko musik nè, paètampor kabbhi bi' sampèyan, sampèyan lo' dhusa, ollè ghânjhârân, lo' wajib ngghântè'è, kèng jhâ' lakona tako' ètempèlè orèng. Kèng bâta hokom aja. Nèka para rabu sè padâ molja. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bu'ithtu limahqil ma'azif," engko' èotos bi' Allah kaangghuy matadâ' saghâlâ alat musik. Nèka para rabu sè padâ molja, la para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tanèng kènto para rabu sè nomer duwâ', Allah Subhanahu wa Ta'ala marènta kaulâ panjhennengngan saghâlâ parènta lèbât Malaèkat Jibril. Allah marènta pasa lèbât Malaèkat Jibril. Allah marènta hajji èpatoro' ka Malaèkat Jibril. Tapè solat lèma' bâkto, tan-tarètan, Allah lo' ridho kacuali manggil langsung ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lo' cokop èpatoro' dâ' Malaèkat Jibril, nèka aparèng onèng ka kaulâ panjhennengngan bahwa amal napa saos lo' èangghep ibâdâ kalabân tanpa èbâng-labângè solat sè lèma' bâkto. Mèlana sampè' ombâr dhâbu, "Miftahul jannati as-shalah." Koncina sowarghâ bhâjâng. Kaulâ ngèdhing miftahul jannah syahadatu an la ilaha illallah, dârâ. Ghi, Pak, lerres. Padâ bâdâ hadis sahih duwâ'. Sèttongnga koncina sowarghâ syahadat duwâ', sèttongnga koncina sowarghâ solat. Dhing èpapolong, bhâjâng bi' syahadat nèka lo' nèng palaèn. Padâ bi' konci sareng ghârigghina konci nèka lo' nèng palaèn. Coba koncèna sampèyan, mangkèn sampèyan ka kanto kabbhi sakeluarga èkoncè bi' sampèyan labângnga. Dhâggi' mon ghubâr kèlo èkoncèyaghi, cècèr ghâllu paalos ghi. Ghârighinana padâ, pakoncèyaghi. Mon abukka' haram jhâlâ dâburi. Lo' kèra abukka' parnabu sè padâ molja. Ta' Madhurâna, bâdâ syahadat tanpa sholat, lo' bisa bukka' sowarghâ. Bâdâ sholat tanpa syahadat, lo' bisa bukka' sowarghâ. Namong tolong, tan-tarètan. Torè kaulâ bân jhennengngan asholat nèka pateppa'. Bânnè kèng kodhu bânnya' ibadah, tapè lebbi penting rabâdhâ ibadah. Torè, kaulâ kèng nyampèyaghi nèka saos, sittu sifatin fis shalah min alamatin nifaq. Bâdâ ennem sèpat neng dâlem bhâjâng nèka, Pa'. Mengenai sholat, mon kaulâ bân jhennengngan asèpat sala sèttong sè ennem nèka, naudzubillah, maka kaulâ bân jhennengngan èangghep orèng munafik, èangghep ghâlânon, kèng la cè' dhubeng atèna, Pa'. Sè partama, al-kasalu indal qiyami ilaiha. Males nalèkana ngalaksana'aghi sholat. Para rabu, sè lo' males pasèra, Pa'? Namong ngèrèng ibadah nèka jhâ' pèkkèr salajâ, rèng. Mon apasa kèng mèkkèr lapar malolo, yâ la adâ' rèng apasa. Abhâjâng mèkkèrè sengkana, dâ' pangajiân mèkkèrè payana bân ngantoghâ. Lo' bisa. Torè pèkkèr para rabu sè padâ molja, jhâ' pèkkèr salajâ. Padâ bi' rèng alandhu', Jo. Orèng alandhu' è sabâ, Jo, bânnè lo' kè' tengnga, Jo, ah. Sakè' tengnga lesso. Tapè anapa mè' jhâ' kajâ alandhu'? Karna sè èarep panèn, Pa'. Sanèka jhughân kaulâ bi' sampèyan kodhu jâ-kajâ ibadah, ngarep sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satekat kaulâ bi' sampèyan ibadah ngarep sowarghâ ghi' ikhlas, Pa'. Nèka para rabu sè padâ molja. Karna rep-ngarep, tan-tarètan, la-kala kodhu, Pa'. Ar-raja ma qaranahul amalu wa illa fa umniyah. Orèng ngarep rahmat Allah, ngarep sowarghâ, nyangkèn bâdâ ibadana, Pa'. Mon pakèng maleppo' malolo ngarep sowarghâ. Padâ bi' rèng bâru rapa', toron ojhân namen kabbhi. Atanè, èlandhu', èpadâ' nèka, èpadâ' nèka, ding para' panèn tang-ghântangan. Adhu, sennengnga ko' para' panèn, adhu. Wajar nèka, Pa'. Abâdâ rèng bâru rapa', orèng ka sabâ malekko' malolo. Orèng ka sabâ malekko' malolo. Ding la para' panèna orèng tang-ghântangan, nyaman engko' sè panèna, yâ, parang dhiddhi' sè bâlâbbhâk aja. Pangarep panèn ka kamma, Pa', mon abâ' wa alako. Mon kaulâ bi' sampèyan lo' lèbât ibadah ngarep sowarghâ ollè ka'imma, Pa'. Nèka para rabu sè padâ molja, jhâ' pèkkèr salajâ, Pa'. Orèng polè. Nomer duwâ', pèkkèr dhukana Allah, Pa'. Ya Allah, kaulâ tanya dâ' rèng bâru rapa'. Orèng bâru rapa' pokol 1, pokol 2, marè dhuhur, asèla neng tanèyan nas-panas, Jo. Satengnga jhâm, bâ, terro tawa. Lo' kèra kowat sampèyan. Mèlo kowat dârâ buktèna rèng asaka' molaè ghi' lagghu sampè' para' dhuhur. Mellanga mon alèng-lènglèng. Mon alèng-lènglèng, jhâ' rowa. Tapè mon asèla terro onènga kowat. Mayu rèng noraka ghu bisa ghâlubuk, Pa'. Orèng noraka nèka ècongar. Orèng noraka nèka èpèkot. Orèng noraka nèka èkalèntong. Lo' bisa adhâwât bân lo' bisa aghuli. Lebbi malè rajâ, sajân rajâ sèksana. Nèka para rabu sè padâ molja. Torè pèkkèr, mon panas arè kaulâ bi' sampèyan lo' kowat, dâmma mon jhâ' panas noraka, Pa'. Orèng bâru rapa' èkèkè' bilis. Bilis podhâk sè nèt-kènèt, Jo. Bâdâ dina, ko' nèser bilis, jhâ'-kajhâ'â, malè kennyang. Lo' kèra, mastè èpètes. Anapa mè' èpètes? Lo' kowat peddhi, lo' kowat sakè'. Kèng bilis podhâk nèt-kènèt kaulâ bi' sampèyan lo' kowat. Mangkana dâ' emma. Bilis noraka nè palèng kènè' padâ bi' onta. Ella la pètes. Èpètes dâ' emma para rabu sè padâ molja. Karna sèksaan paghi' neng naraka bâdâ kala, bâdâ bilis, bâdâ lala', sè bung-ngorombung nè bâdâ kabbhi paghi'. Kaulâ bi' sampèyan mandhâr salameddhâ kabbhi, amin, Allahumma. Coba, malèng ècandhâk polisi. Bân sè ngèco', kor kèlap lo' ngèco', Pak. Mandhâr kennengnga bâlât bhuju' nèka kaulâ lo' ngèco'. Bi' polisi kèngèng tèmbhâng bi' sapatuna du kalè, ongghi pangghi, pangghi, kaulâ sè ngèco' pangghi. Anapa mè' ngako? Kèngèng tèmbhâng bi' sapatu du kalè la ngacorot sè ngako. Lo' kowat sakè'. Dâ' remma mon kol-tokol malaèkat Zabaniyah. Malaèkat Zabaniyah nèka, Pak, andi' ghâdhâ sakadhâr saasta. Tapè jhâ' sakènga pèkol orèng sè bâbâna langngè' nèka lo' bâbâ. Jhâ' sakènga èabângaghi dâ' ghunong palèng rajâ neng dhunnya, laghâbây Ghunong Semeru, kèng èabângaghi dhâddhi bu-ambu, nèka sè ètamporraghi nèka cèthagghâ rèng naraka. La mon tèmbhâghâ polisi, kaulâ bi' sampèyan lo' mampu, dâ' remma, Pak. Sè jhâ' ngajhâ. Napa nyamana panampor malaèkat Zabaniyah? Olar, olar naraka nèka, Pak. Jhâ' sakènga jhâlân palèng tandhâs laghâbây noro' pesawat. Dâri Buntong sè dâpa' dâ' Cèthak nèka lo' dâpa' sataon. Olar nèka kan ngonyol jhilâ, kan? Apa ngonyol jhilâ? Jhâ' sakènga olar naraka nèka ngonyol sakonyolan dâ' buru rampa' nèka. Bânnè rèng buru rampa' malolo sè potton, sè bâbâna langngè' nè potton kabbhi, Pak. Nèka sè nyeppa' orèng lo' abhâjâ. Orèng mèkkèr jhâ' coma kèng awas-powas malolo kaulâ panjhennengngan odi'. Pèkkèr kaulâ panjhennengngan bhâkal bâdâ proses paghi' neng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', mura'atun nas fi fi'liha. Abhâjâng, mon abhâjâng kèng terro alem. Naudzubillah, bâdâ orèng andi' panyakèt terro alem nè, Pak. Adhu, mon abhâjâng è masjid kajhâ' ghenna. Sajân mon abhâjâng sèddhing mattowana. Sala komo abit. Jhâjhâ abhâjâng lem kamar kadhibi', sala lo' akoca'an kaos kutang sala kacowat. Bâdâ apa jâ bi' laèn? Pangèran neng sèttong, Pak, adâ' duwâ'â. Kaulâ panjhennengngan ibadah lem kamar nyembhâ dâ' Allah, ibadah neng masjid nyembhâ dâ' Allah. Torè kaulâ bi' sampèyan jhâ' kèng karna orèng, jhâ' la orèng nèka, Pak. Apa nyarè maca Qur'an, aro, mon kadhibi' la, onti' bâdâ rèng lèbât, bâkal. Sapa sè ngalem? Nèka para rabu sè padâ mon. Orèng terro alem nèka, Pak. Paghi' para rabu sè padâ mon. Amal manossa Sennèn Kemmès èajuwâghi dâ' ajunèpon Allah. Bâdâ amal dâri ghântengnga bânnya' ibâdâna malaèkat aèbuwân sè ngater. Dâpa' dâ' ajunèpon Allah, dhâbuna Allah, "Ana raqibu alaihim." Tao apa kakè malaèkat? Kakè ghi' tao lowarra malolo. Sè tao dâ' dâlem engko'. "Rudduhu ila sijjin, fa innahu lam yuridni." Ontallaghi orèng sè andi' amal bi' mal-amal jâ dâ' rèng-kerrèng noraka. Ko' lo' dâ', ajâ magu ibâdâ lo' kana sèngko'. Nèka para rabu sè padâ molja. Torè bâ' ikhlas karna Allah kaulâ panjhennengngan. Para rabu sè padâ molja. Mèlana, Pak, ikhlas nèka tan-tarètan aurut tello'. Pon kaulâ bi' sampèyan ngala' nomer empa', pokok jhâ' nèngghâ di sella sèttong sè tello'. Sè partama, ibadah karna Allah, titik. Bânnè terro sowarghâ, bânnè tako' ka noraka. Sowarghâ noraka urusanna Allah, kèng terro ridhona Allah. Nèka maqamul anbiya wal auliya. Mèla Sayyidatina Rabi'ah al-Adawiyah radhiyallahu ta'ala anha, tiap marè solat Isya pahasèran, èparo'o mabeddhâ' maraddhin, cabis ka rakana. Kadhi napa, Ka', malem mangkèn? Neng-enneng. Kadhi napa, Ka', malem mangkèn? Iyâ, Lè', ko' anu-anu sè, yâ. Nèka para rabu samalem magu saroka'at lo' asolat sonnat. Ngaladhinè rakana lar-sakellara. Lagghu' malem asèran polè. Maraddhin polè, abeddhâ' polè, cabis polè ka rakana. Kadhi napa, Ka', malem mangkèn? Ladhinna, Lè', ko' ghi' istirahat. Nyo'on èdhi, Ka', bân kaulâ maso' a kamar lao'. Iyâ. Cara Sayyidatina Rabi'atul Adawiyah palèng sakonè' asolat sonnat neng 1000 raka'at. Rèng bâru rampa', lè rempa. Nèka para bu, nèka, Pak, dâ' akal lo' maso', Pak. Namong, memang mon ghi' maso' dâ' akal nèka bânnè karomah. Nèka karamatul auliya. 1000 raka'at rè-marèna du'ana bâkowa, "Ya Rabbi, abduka la tham'an li jannatik, wa la khaufan li narik, bal ibtigha'a mardatik." Adhu Pangèran, abdhina ibadah 1000 raka'at, bânnè kèng terro sowarghâna ajunan, bânnè kèng tako' ka norakana ajunan, abdhina kèng cè' terrona ridhona ajunan. Coba, mon sampèyan lo' bisa toron ka nomer 2. Anapa, Pak, mè' ibadah? Yâ, mellè sowarghâ, dârâ, mellè salamet dâri noraka. Nèka ghi' ikhlas satingkat kaulâ panjhennengngan, kèng yâ kènè'an bi' sè adâ'ân jhuwa. Mon lo' bisa toron ka nomer 3. Sampèyan anapa mè' ibadah, dârâ? Kaulâ kan ibadah, dârâ. Polana kaulâ nèka ngèdhing berta orèng mon asolat salamet dâri cobâ, orèng mon asolat èkalancar rejekkè, nèka ghi' ikhlas kèya kèng la nènggil kèya. Nambâ tellor è bâkto la kèya. Tolong jhâ' sampè' nomer 4, Pak, sampèyan her-aher mangkèn, Masya Allah, kaulâ jhilin. Kol 9 la sè la è masjid sampèyan mon Jum'at. Bâdâ napa, pon? Terro èkalebur matowa kaulâ. Yâ, rèng nèka bâgi bi' Allah èkowa. Kakè jhâ' mènta ghânjhârân ka engko', mènta dâ' matowana, jhâ'. Matowa enga' sèra bisa bâri ghânjhârân. Sè nomer 3, para rabu sè padâ molja, ta'khiruha. Abhâjâng, mon abhâjâng, èher-ngaher malolo. Bhâjâng dhuhur lè sarakaat amanjheng asar. Bhâjâng asar lè sarakaat manjheng maghrib. Sajân mon sobbhu la biyasa ghân kol 8. Aku lo' tako' dâ' Allah mèlo' todus sobbhu. Kènga'è nèka, Pak, nèka lakona sètan. Sètan nèka dâ' nèka carana, Pak. Lebbi-lebbi dâ' ngodâ jâ. Moga bi' Allah, kamma kakè abhâjângnga. Pala abhâjângnga nèntè wa-towa, jhâ'. Kakè sè ngomong ghi' ngodâ ayu-ayu mayu. Orèng mako andi' dhusa. Enga' apa kora sapora-sapora, ghâbây bâng lo' abhâjâng 50 taon abit. Pas ambu bâ' pas atobhât ka Pangèran ètarèma, Kè. Kèng mon ngodâ kadhung towa, Kè, adâ' ngodâna polè, iyâ. Tang dâ' ngodâ nyaman parebbhâghân. La iyâ, ko' sètèya pompong ghi' ngodâ ayu-mayu aghâllu. Dhâggi' ko' mon la towa la lo' lè-molè di masjid, ko' atobhât ka Pangèran. Ghi' lo' towa lè pacowat bi' malaèkat maut. Lè, ta' la matè kèya ko'. Akan malè, yâ. Kènya. Mon kaulâ bisa kan ngola, wah, lo' bisa, Kè. Engko' lo' abhâjâng, yâ lo' bisa, kodhu abhâjâng. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Lo' beccè' rè lo' abhâjâng. Bhâjâng, bhâjâng. Tang dhibi' dhuhur langsung abhâjâng, sètan maso'. Adhu. Dhuhur panas ta' kacètharan ka sètèya kakè abhâjâng lo' kèra kosong. Dhâggi' nèntè ong-naongan, jhâ'. Malè kosong. Nèntè ong-naongan ongghu, Pak, ollè sarakaat la manjheng asar ca'na sètan patèng. Mon kaulâ bisa sampèyan nolak, wah, lo' bisa, Kè. Kan èngghi, Pak, ghi. Orèng nèka para rabu, mon bâdâ rèng bâru rampa' abhâjâng, ngolok salam ollè satengnga mennit manjheng asar. Bâ' dhusa, bhunten. Polè ghânjhârân ollè. Kèng ontong dâ' sètan. Ontong napana? Jhâ' sakènga sampèyan abhâjâng awal bâkto, ibarat 100 ollè 100, kan lèbât-mèbât ka asar cokop ollè lèma'. Lo' patekor sanga' lèma'. Dâ' nang-tennang sètan. Bânnè ka orèng ènthèng dâ' bhâjâng nyamana, Pak. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Èko bi' Allah. Calaka' orèng nèka, Pak. Dhurâng è dâlem naraka orèng nèka, Pak. Orèng sè sahun. Napa sahun? Alladzina yuakhiruna shalah an waqtiha. Orèng sè salalu ngakhèrraghi bhâjâng dâri bâktona bhâjâng. Nèka ènthèng, sibuk lo' sibuk, abhâjâng, ngèhèr-ngahèr. Sè nomer 2, Pak, ènthèng iyâ jiyâ. Abhâjâng awal bâkto malolo, kèng mon sibuk, pas prèi. Bu'-embu' mantan-mantan, yo. Kèmot dhuhur bi' asar, ghulâ kèng iman ka beddhâ. Yâ beddhâ èporop bhâjâng hèra. Ala èbhu cèng la, yâ, Pangèran ta' la tao jhâ' engko' teppa'na rèpot nèko. Sènga' kemmon kaulâ bi' sampèyan nolak walo bisa kè. Engko' abhâjâng kodhu awwal wakto. Adhu, la abhâjâng awwal wakto engko', Pa', tang dhibi' èpagenna' sètan maso' polè. Apa kodhu? Abhâjâng na'-genna' ghâllu kadhâ' yâ adâ' bhârâng kacapo' dhâggi' mangkana kèro ngarè' kakè. Pa' binè la adhâdhât sè mangkat. Eh, la burung, Pa', sè ghenna'. Cowet, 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 cowet. La, Pa', marè sètan akotokor kè lampang bhâreng kakè lem noraka kè mongko abhâjâng. Eh, nga' mangkèn ka jhâreng zamanna zaman ngebbut. Bânnè orèng asepèdaan motor malolo ngebbut, jhâreng abhâjâng ngebbut. Èngghu na'-kana' mon Jum'at jhâ', imam ghi' asojud la jâgâ kaadâ'. Mè' makmum mon kabhuru. Saporana dâ, bhâkal nyentak bânnè ghighir, rè. Kèng la kala raga nyentak. Kaulâ nèka andi' juluk, kaulâ nèka konjhângan nèka ètonanè. Sarasa, di keluar bânnè anak sekolahan kedua nèka. Duh, kiai, kiai, kiai sapa? Kiai sapa ghighir mon apidato. Aduh, la ollè juluk, ya. Nèka para muslim padâ molja. Torè pasamporna maos kabbhi, Pa'. Napa' la kabhuru baca sabâgiyân? Du'a iftitah la baca sabâgiyân. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Cokop ka du'a asila. La jhâ' lebbi nyamana kabhuru. Neng roko' subhana rabbiyal azim wa bihamdi tello kalè. Neng sojud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi tello kalè. Napa' la kabhuru sakalèyan dâ' kanapa? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi jâgâ. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi jâgâ. Mangkana kaulâ bisa pangandung kabhuru, palo ca-maca sakalè, maca-macana subhana jâgâ. Subhana. Apa bâjâ maèn subhan-subhan kadhâ'. Sènga', Kanjeng Nabi nèngal orèng abhâjâng ghânca'. Rasulullah adhâbu, "Tarawna hadza, law mata, mata ala ghairi millati Muhammad." Naudzubillah. Jadi, èngghi bhâjâng orèng, jhâ' mon terus-terusan bhâjâng kadhâ' nèro, ya, patè Islam. Abhâjâng ghânca' nèka waris matè kafir, Pa'. Nèka para' tarawiyân. Apa, mon kadhuwângnga tarawih, makmum samatowa dhâdhâ ngangsor. Adina ra la jhâ' tarawih, rè. Tarawih itu sunnah lo' wajib. Sampèyan mon lo' atarawih, kèng lo' ollè ghânjhârân. Mon atarawih ghânca', sala lo' ollè pelecehan ka Islam. Dhâbuna ulama, ghâlânon, ghâlânon. Orèng atarawih ghânca', jhâ' haram ango' lon-kellon bi' binè. Anu. Lon-kellon bi' binè jhâ' bânnè adâ' apa-apa, no. Ajhiling ka binè ollè ghânjhârân, binè jhiling ka lakè ollè ghânjhârân, ngosar ollè ghânjhârân, ngaraghâ ollè ghânjhârân. Apa polè. Nèka para rabu sè padâ molja. Bânnè adâ' pa-napana, tan-tarètan. Nèka para rabu sè padâ molja. Sènga'. Tapè mon sampèyan atarawih ghânca' adâ' pa-apana, jhâ'. Kèng jhâ' kaulâ nyomat tarèng tang pidato, rè. Kaulâ neng pidato dhâri kan daerah Gunang, nè. Neng molè tang dâ'-ngodâ, cocok pidato hibur. La lobârân bhâi tarawih jhâ' kadhuwâ, ayo lon-lon, nè, ko. Bânnè dâ' nèka, Pa'. Orèng sè tarawih ghânca' nèka lo' kèra sadar sampè' matè. Tapè orèng sè lon-kellon nè mestè sadar. Jhâ' dhiyâ teppa' ka orèng apa, kadhu? Orèng ka masjid kabbhi teppa' ka dhiyâ pas lon-kellon. Sadar napa lo' sadar? Sadar. Enten nongghu, sampèyan sambi napa' lakè' sengkan. Jhâ' dâlâ ngala' 10 ra tarawih, ngala' lèma' dâ' iyâ. La' tello' dâ' iyâ. Palèng sakonè' tarawih nèka nèng du raka'at, Pa'. Kèng mon rèng bâru rampa' ngala' du raka'at haram kèsara ghâllu. Enten nongghu. Tarawih du raka'at cokop. Mon abhânta cokop bâlâ. Ètèmbhâng sampèyan, Pa', ngala' salang kacowa' aghâr sè marèya malolo, la dinah rapa. Nèka para rabu nang-tennang bhâi, Pa'. Mèlana mangkèn orèng ngebbhut kabbhi, sampè' ka matè ngebbhut. Èngghi kan orèng matè dâ-ngodâ kabbhi mangkèn. Kèng kaulâ bi' sampèyan mandhâr padâ lanjhâng omor sadhâjâ. Amin, Allahumma. Lah, para rabu sè padâ molja, sè nomer 4, nakruha. Nè, nyolpè'. Abhâjâng nyolpè' nga' ghellâ' nè. Torè tarawih, jhâ' laonan, jhâ' nèddhâ tarawih sampangan. Mènè ghânto ta' bhidhâ, Pak. Rakaat pertama marè Fatihah, Alha. Nomor dua, marè Fatihah, Qulhu. Nèka saterrossa kan? Alha, Wal Asri, Wailun ka budi. Mon neng camplong enten, Pak. Kaulâ nèka tarawih burung lo' makmum. Sala la cè' kenceng Fatihah, marè amin bhâi, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Allahu Akbar. Nyaman. Sala nyaman, nyaman. Kaulâ kalowar, la, ayo tarawih dhâggi' bhâi, nyamuk kaulâ. Dhâddhi matanya ada orèng korokan è adâ'na masjid, napa nyama toju' lèncang. Wah, la kala kencang dâ'. Ka tarawih anu mon ghânto ghi' ongghu dârâ, wah. Sampè' sajjhâm dhâddhi sajjhâm, katon saparapat bi' saèsa nèko. La tarawih model kadhâ' nèka sè laknat bi' Allah, Pak. La para rabu sè padâ molja, sè nomer lèma', qillatu dzikrillahi fiha, lo' usaha kaangghuy khoso'. Kaulâ bi' sampèyan lo' kèra khoso', Pak. Mon rèng bârâmma panten dârâ kaulâ khoso', mon è adâ' sampè' ka budi, kaulâ ajâwâb ngomong sampèyan. Anapa mè' bângal ngoca' ngomong? Mon kaulâ bi' sampèyan ghi' lebur pèssè. Lebur apa lo' lebur? Kèng lebur, ghâruwa èbher. Orèng mon ghi' lebur pèssè, sè bellè pondhuk soro khoso' total ngomong, Pak. Tapè usahalah kaulâ bi' sampèyan. Talèyep dhuli paènga' polè, talèyep dhuli paènga' polè, kaloppaè dhuli paènga' polè. Allah manggil malaèkat. Wa' tang kabulâ terro khoso' kèng lo' bisa. La dinah ya, bonus dâri sèngko'. La tolès khoso' kabbhi ta' la marè malaèkat. Nyaman lo' nyaman? Nyaman. Sè adâ' usahana, sè adâ' apa-apa, no. Ta' bâdâ orèng abhâjâng katemmo marè. Ditanya'aghi, "Kè, kakè sè abhâjâng rakaat pertama marè Fatihah maca apa, Kè?" "Tao, èko." Marè maca Fatihah la tao. Jârèya abhâjâng dhâddhi bar-salèbâr. Maghu sajjhâ kaulâ bi' sampèyan, mon sè tempa khoso' abhâjâng. Allahu Akbar. Tapi ta' ollè saparo, aduh, bibik kèra èpalebbhu. Orèng nèka, Pak. Bâdâ orèng abhâjâng marè mandi, bhâjâng dhuhur. Marè akalambhi asarong ghenna, mè' lonceng lo' ètemmo. Apa? Ka kamar lao', iyâ kamma, jâ'. Lonceng tètè rimma, ko' èsaè tang lo' tang aduh, lesso. Dinaka, sarè dhâggi' marè abhâjâng. Mangkat ka langghâr abhâjâng. Allahu Akbar. Aduh, cècèrè jhândhing. Adâ' sè la marè takbir paènga'. Karèngghi, Pak. Bârâng maloppa nèka sè la bhâjâng enga' kabbhi. Namong torè usahalah kaulâ bi' sampèyan kaangghuy khoso'. La para rabu sè padâ molja, sè nomer terakhir, wat takhalluf an jama'atiha, nèka lo' lemma berjamaah. Enga', jhâ' man-tomana bhâjâng kadhibi', Pak. Ulama khilaf. Bânnya' ulama bhâjâng kadhibi' nèka lo' sah. Adâ' bi' lo' abhâjâng. Dhâddhi, aberjamaah nèka syartun min syuruti sihhatis shalah. Wa minhum Imamuna Al-Ghazali radhiyallahu ta'ala. Imam Ghazali andi' pendapat bahwa abhâjâng kadhibi' nèka lo' sah. Torè kaulâ bisa bâri' maghubit. Salat berjamaah bi' rajina, berjamaah bi' pottrana, bi' tatangghâna. Orèng nèka, Pak, mon abhâjâng kadhibi', kemma sè enga' ka Allah sè bâdâ ghânjhâr. Mon enga' teppa'na takbir malolo, yâ kèng ollè takbir. Mon enga' teppa'na ruku', yâ kèng ollè ruku'. Tapè manabi berjamaah, khoso' lo' khoso' pagghun 27. Kèng mon khoso' merras, mon lo' khoso' kèpa'. Kèng bitong pagghun 27, ta' bhidhâ kèya bitong 27. Torè mabiyasa berjamaah, apa polè yâ masjid la mentèrèng, arèya lo' todus yâ. Masjid la mentèrèng adâ' pa-apana. Tanongkul. Marèngès dhâbuna Kanjeng Nabi, Pak, "Idza sa'a amalu qaumin zakhrafu masajidahum." Mon la nèka jhubâ', Pak, masjid bhâkal èokèra, masjid bhâkal èpaghântengnga. Èngghi maksodda masjid ghântheng, tapè berjamaah, adâ' berjamaah. Adâ' dhâddhi masjid bân minggu. Abâdâ ngala' èbhu masjid bân taon, ghâjâ' mon tellasan sampè' sadhâjâ kalowar. Tapè mon dhuhur, asar, maghrib, isya la adâ' sakalè. Para rabu sè padâ molja, Orèng aberjamaah nèka, tan-tarètan, palèng sakonè' bi' Allah èberri' nè'mat keistimewaan. Sè pertama, para bapa' èpaccar rejekkè. Sè nomer duwâ', salamet dâri sèksa kobhur. Nomer tello', nyandhek bukuna amal paghi' bi' tanang kangan sèngghâ langsung ka sowarghâ. Sè nomer empa', napa nyamana? Nètè neng akhèrat paghi' bâdâ tètè. Nèka padâ bi' lap-kèlap nampor. Sakejjhâ' la dâpa' dâ' sowarghâ. Sè nomer lèma', maso' sowarghâ tanpa parèksaan sama sakalè. Moghâ-moghâ tamaso'a kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Lah, namong, Pak, kaulâ messennaghi, berjamaah nèka bâdâ makro sè ahubungan bi' berjamaah, bâdâ makro ahubungan bi' bhâjâng. Mon makro ahubungan bi' berjamaah, 27 lo' èkolè sakalè. Dhâddhi, makkè dâ' masjid molè 008. Lo' mèlo. Apa? Sè pertama, perapet. Dâmma sè koca' rapet, lengngen bi' lengngen nèka nyeddhi, Pak. Loros, sè koca' loros, tongka' molaè dâri dâjâ sampè' ka lao', dâri lao' sampè' ka dâjâ loros. Nomer tello', noro' buntè'. Nèka mon sampèyan lo' loros, nèka 27 adâ'. Mon sampèyan lo' rapet, 27 adâ'. Mangkèn nèka nya' asandhâng sajâdâ ra-mara biyân. Patung èdhâng dâpa' ka masjid, adâ' la ghândhung èlang. Madina ra, la bhâjâng è roma, nabbhi lèlo selesai. Mèlana dâ' imam, begitu maso' dâ' paimaman, jhâ' dhiyâ takbir. Torè parapet, parapet, paloros, paloros. Sampèyan ngadâ' ghâllu, sampèyan korang ka budi, sampèyan bâdâ rèka. Sè lao' maènga' dâ' sè dâjâ, sè dâjâ maènga' ka lao'. Mangkèn enten imam maso' Allahu Akbar è budi, apa cangkè è budi? Pakai imam apa, yâ? Enga' ini, Kak. Nèka para rabu sè bâdâ molja. Kodhu noro' buntè', nèka sè saè rè, Pak. Allahu Akbar, baru Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah, baru sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, baru Allahu Akbar. Makmum nèka bahasa Arab, mon èbâca bâru rampa' noro' buntè'. Imam nèka bahasa Arab, mon èbâ bâru rampa' ètoro' buntè'. Mangkèn enten, yâ. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ajâ bânnè makmum akerrab nyamana. Ra embu kadhâng sè ngadâ'ân. Orèng jârèya nèka para rabu, mèlana imam pakajâ takbir, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ta' malè sarasi makmum, Pak. Orèng sè bun lao' è bun dâjâ, kok ngala èla' ka imam. Mangkèn orèng hebat, eh. Allahu Akbar, oh, wa' la ruku'. Sami Allahu liman hamidah, oh, wa' la dâ. Nèka parlo. Bânnya' imam nèka para rabu laona. Iyâ, sè ngatèla' kèngèng budina malolo, adâ' salbut makmum. Bâdâ sè ghi' buru jâgâ, bâdâ la ghellâ' sè jâgâ adâ'. Anapa? Imamma teppa' ka budhu gerbang. Kèngèng nèka. Wa amma ghellâ' makrona hubungan dâ' bhâjâng nèka, Pa', pagghun 27 lo' lowang kèngèng pakènè'. Napa? Loros-loros, noro' buntè', rapet mon rapet, namong jhujhu kemmè jâ-kajâ. Sampèyan mon jhujhu kemmè, kemmèyaghi, jhujhu ketto', ketto'aghi, jhujhu padhâng, padhângaghi. Mon kaulâ sampèyan ta' èampet. Sengka sè abhâjâng, sengka sè awudu, èampet malolo. Adâ', sala sè abhâjâng lo' kèra khoso', marè ngolok salam la ngacorot è bâbâ. Lo' korang ajar, kèlo istighfar la ngacorot ka adâ'. Nèka para rabu sè bâdâ molja. Sanèka jhughân. Sadhâjâna ghenna, Pa'. Namong sè abhâjâng ngadhep ka attas. Jhâ' padâ nganè abhâjâng tempat pasojudhân èoladhi. Kèrèng abhâjâng ajhâri tèkè' kè sakè'. Aduh, fatwa abhâjâng apa, yâ? Neng ka'dinto kèrèng, kaulâ sareng sira padâ panjhennengngan sadhâjâ, malèlo' tacogghâ paghi' neng ajunanèpon Allah, sehingga kaulâ panjhennengngan areng-sareng maso' sowarghâ ma'as sabiqin. Amin, Allahumma. Para rabu sè bâdâ molja, nyo'on sapora, pamator pon tello parapat. Dan kaulâ sareng bânnya' ghâjâ, moghâ rajâ barokahna. Sehingga dan kaulâ sareng sira padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ èparèng lanjhâng omor, èlma bhâkta dâ' ajunanèpon Allah, bân moghâ lo' dâ'-sèdâ' kaulâ panjhennengngan. Kecuali bâkal iman Islam husnul khatimah. Padâ reng-sareng maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin. Allahumma. Bân nyo'on sapora dân kaulâ bisa bingkèng sampè' ka budi. Dân kaulâ ghi' nabângngaghi adâ' kokop, dhâddhi ta' langkong nyo'on sapora. Ghân ta' mator, ihdinas siratal mustaqim. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Allahul muwaffiq wal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.